Kartınıza işleminiz yapılıyor. Lütfen bekleyiniz. Kart yüklemeniz gerçekleşti. Aql-aɣ di Eminönü tura. Şu an yanlış. Ne olur görmezden gelmeyin. akin d le côté asiatique, plutôt le côté européen, sanga iteddu, attaque d'ailleurs wihin akin, Aya Sofia syagi, lǧiha-agi n wadda n Sultan Ahmed. Aql-aɣ nteddu ar dihin akin, attaque. Wagi d le port, lǧiha, le côté européen. Yeqwa waḍu, yeqwa waḍu, semmeḍ lḥal, yelha kan, yeɛni. Attaque sanga nteddu nekkni, attaque. Ar din i nteddu. Attaque d'ailleurs lǧameɛ Aya Sofia c'est la droite. Lǧameɛ n Sultan Ahmed c'est la gauche. Si lǧiha yettfilmi nekkini. Voilà. Wagi d le port, atah d le port, aytmaten, d le port.